Ydych chi'n ysgol sydd yn edrych am gyfleoedd i ddatblygu eich gweithlu presennol? Neu ydych chi'n aelod o staff sy'n edrych am brofiadau newydd, ac hynny'n rhad ac am ddim? Mae'n bleser gan yr Urdd i gynnig hyfforddiant trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i ysgolion ledled Cymru trwy cynllun Prentisiaethau yr Urdd. Mae'r rhaglen hon yn berffaith ar gyfer unigolion sy'n gweithio mewn lleoliad addysg gorfforol neu chwaraeon ysgol yn barod neu yn bwriadu gwneud. Efallai eich bod chi'n hyfforddwr chwaraeon neu'n gynorthwyr dysgu ac a diddordeb mewn chwaraeon. Byddwch chi'n parhau gyda'ch swydd presennol wrth gwblhau'r prentisiaeth, a byddwch chi'n datblygu sgiliau newydd yn gweithgareddau chwaraeon yr ysgol. Mae'r Prentisiaeth hon wedi gynllunio'n benodol i roi gweithdealltwriaeth o raglenni astudio addysg gorfforol. Bydd cyfle i gynnal gweithgareddau i'r gymuned yn ogystal â mewn ysgol a byddwch yn cael ei asesu trwy wahanol dulliau fel arsylwadau, gwaith ysgrifenedig neu casglu tystiolaeth. Byddwch chi'n ennill sawl fath o gymwyster fel rhan o'r fframwaith, a bydd cyfleoedd ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig i'ch datblygu yn bellach. Y buddiannau o gymryd rhan yn y cynllun Prentisiaethau yw CPD, dysgu a datblygu wrth weithio, uwch sgilio staff, meithrin talent, hyfforddiant rhad ac am ddim, unrhyw le yng Nghymru. Mae yna nifer fawr o fuddion o'r ysgolion yn bod yn rhan o'r Prentisiaethau'r Urdd. Yn gyntaf, mae fe'n uwch sgilio staff yn rhad ac am ddim. Mae hefyd yn helpu datblygu safonau o ran hyfforddi achos mae'r staff wedi derbyn cymwysterau o safon uchel iawn. A hefyd, fi'n credu bod yn bwysig bod y plant yn gweld y parhad yn perthynas rhwng yr Urdd a'r iaith a bod nhw'n dod mewn i'r ysgolion yn rhan bwysig iawn o hwnna a gweld y bathodyn a'r staff yn gyson. So nes i penderfynu wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd o fi'n gallu aros yn rôl fi yn swydd yn yr ysgol a wedi wneud prentisiaeth hefyd ar yr ochr. So wrth i fi wneud yna, fi wedi ennill lot o cymwysterau fi'n defnyddio'n dydd i dydd a hefyd o fewn y gwaith. Bys fi bendant yn awgrymu i wneud prentisiaeth gyda'r Urdd oherwydd y cyfleoedd fi wedi ennill dros amser fi gyda'r Urdd.